gracias a Dios que no creo en nada. No hay pecado, culpa en mí. María. Segundo. ¿Qué haces? ¿Me estás siguiendo? Puede ser. ¿Quién te manda? Nadie. ¿Nadie? ¿Qué querés entonces? Lo mismo que vos. ¿Te gusta el niño? No, prima. Maite. ¿Sí? Sí. Dale, niño, decinos. Que mañana me caso con Maite Heredia. Ay, qué lindo. Mañana. Sí. ¡Ay! ¡Qué alegría! Espero que te vaya muy bien. Bueno. Muy bien y que seas muy feliz. Bueno, muchas gracias. Nada, ahora deseo que todo salga bien. Eso va a salir bien. Una, no tienen que salir bien. Y vos, Mura, no estés más triste. No todo está perdido. José mí te quiere mucho. Sí, eso es cierto. Además, no le importa lo que diga papá, ¿eh? ¿Qué carajo hacen ustedes dos hablando con esta? No jodas, Ángel. ¡Es una traidora, mierda! ¡No grite! ¡Es una traidora, pendejo! ¡No me grites vos! ¡Es una traidora! ¡Entregó el tablao! ¡Se cagó en vos! ¡Se cagó en todos! ¡Se cagó en pa! Así que hagan de cuenta como que no existe. ¿Está claro? Está bien. Hola. Hola. Josemi. Mora, Josemi. ¡Mora! ¡Déjame! ¿No me entendés? ¡Ay, ay, ay! Josemi, tampoco vas a hablar, ¿ok? ¡Basta! ¡No van a hablar! ¿Qué pasó? El imbécil de Ángel me cortó. No quieren que hable con ella. No vayas, Josemi, basta. ¿Te das cuenta? No importa lo que yo haga para terminar con esto. Ellos no van a parar nunca. Pero ¿y entonces cuál es la solución? No sé. No me hables así. Deberías ayudarme a que José, mi mamá y te terminen con los Amaya. La única manera de que haya paz en esta familia otra vez. Hola. Amparo. No me cortes. Voy a ser breve, te prometo. ¿Qué quieres? Hoy Lázaro dijo algo que es cierto. Nunca un Heredia con una Amaya. Pero vos no sos una Heredia. Nunca lo fuiste. En cambio, vas a ser una Amaya, cueste lo que cueste. Decíselo a tu querido maridito, a Lázaro. Porque hoy con tanto lío me olvidé de aclarárselo. Bueno. Ahora sí, Galina, contame, a ver. ¿Qué plan tenés? Para que juntos destruyamos definitivamente a Lázaro Heredia. Está rico. Mejor que eso. ¿Estás seguro con lo que me dijiste antes? ¿Qué parte? Ay, no te hagas el tonto. Es verdad. Que soy tu mujer. ¿Sos mi mujer? No sé, me parece que eso lo tenés que decidir vos. Yo ya lo hice hace rato. Yo soy débil. Yo no puedo manejar este cabrón que tengo como corazón. Hace lo que se le canta al forro, los cojones, cocinera. Lo que se le canta. En este momento se puso serio el hombre. Dilate lento. Pero seguro. Y está empujando esta sangre gitana que me corre por el cuerpo. Y grita. Ay, mujer, cuánto te quiero, cuánto me hace falta y cuánto te
lastimo. Juro, cocinera, que me gustaría morirme en tus brazos simplemente para ver qué siente este cabrón. Soy tu mujer. Soy mi mujer. Dame más.